وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسع. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا نفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته أناء الليل وأطراف النهر، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد، قال dia menzahirkan ilmunya melalui iradatnya, dan dia nyatakan iradatnya dalam gerak-geri. Dia sembunyikan kemahiran dan kebijaksanaannya, dan menyatakan kemahiran dan kebijaksanaannya melalui iradatnya. Maka dia tersembunyi dalam gaibnya, dan dia terzahir dalam kebijaksanaan dan kekuasaannya. Tidak ada satu yang serupa dengannya, dan dia maha melihat dan maha mendengar. Sesungguhnya banyak rahsia-rahsia ilmu kerohanian dalam kenyataan ini yang tidak diketahui oleh orang-orang yang hatinya tidak ada sinar ilmu kerohanian itu. Ibnu Abbas mendapat ilmu ini hasil dari doa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk beliau itu. Nabi mendoakan beliau, ya Allah, berilah ia pengetahuan agama dan ajarlah ia pengertian, yakni Al-Quran. Semoga Allah melimpahkan kurniaan seperti itu kepada kita sekalian, dan dimasukkan kita ke dalam golongan orang yang dirahmati Allah di hari pembangkitan kelak. Kemudian kata musannif, syarahan yang ke-75. Jadi kita sambung lagi pengajian kita, muzakarah kita merujuk kepada kitab-kitab Futhul Ghaib, syarahan pada syarahan yang ke-74. Kita sedang membincangkan isu-isu terkait dengan usuluddin, terkait dengan tauhid, terkait dengan asas kepada agama dan asas kepada ikatan kita, ikatan diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan pada umumnya kita panjang lebar sudah berbincang, Mudah-mudahan menjadi pengetahuan, mudah-mudahan menjadi ilmu, bukan saja maklumat tetapi ilmu, yang kita berpegang dengannya, yang kita berdiri teguh di atasnya, yang mengikat, menambat teguh rasa dan perasaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, dan menjadikan kita hamba-hamba yang terbaik hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Kita teruskan lagi pada malam yang berbahagia ini, masih lagi pada isu yang sama. Dan mungkin juga kita akan menyatakan hal yang sama. Berulang-ulang pun begitu kita berharap, dengan berulang-ulang itu kita berharap akan menjadi ilmu kepada kita. Sesuai dengan kita yang perlu diulang-ulang. Nah, jika tidak diulang, yang membaca sendiri itu kurang. Kita lebih banyak masa dengan hal-hal yang tidak bersabit dengan ilmu kita.
Jadi lanjut kata musannif rahimahullahu ta'ala, dia ay Allah subhanahu wa ta'ala menzahirkan ay menunjukkan, menampakkan. Menzahirkan ay menampakkan. Nah itu yang benar. Dia ay Allah subhanahu wa ta'ala menzahirkan ay menampakkan, menunjukkan. Nah nanti istilah yang lebih tinggi adalah tajalli. Ya. Itu istilah nanti, bukan sekarang. Sekarang jangan lagi pakai istilah itu. Boleh sebut saja dulu. Supaya kita sinonim. Ya. Supaya kita nanti tidak terkejut. Tidak terkejut beruk. Nah terkejut pun ada macam-macam terkejut. Ada terkejut beruk. Ada terkejut biawak. Ada terkejut babi. Macam-macam terkejut. Nah, jadi supaya tidak terkejut, nah boleh sebut dulu. Ya, menzahirkan, menampakkan. Ai menunjukkan, nah ai tajalli. Nah, istilah itu digunakan di peringkat lebih tinggi. Ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia Allah menzahirkan, menunjukkan, menampakkan, menunjukkan, tajalli. Ilmu adalah sifat kan? Ilmu adalah sifat bagi Allah Subhanahu wa taala. Yang daripada sana kita akan nampak, kita akan kelihatan. Nah, itu istilah kita, ya. Akan kelihatan, ya, yang namanya zat bagi Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, kelihatan nantinya pada akal kita, kelihatan nantinya pada hati kita. Itu kan? Nah, yang kelihatan pada akal itu kita namakan musyahadah. Yang kelihatan pada hati itu kita namakan mukasyafah. Itu kan? Melalui iradatnya. Iradat juga sifat. Ya kan? Iradat juga sifat. Qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nah, itu sifat ma'ani. Ya kan? Qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nah, itu sifat ma'nawiyah. Jelaskah? Nah, ma'nawiyah itu kita belajar sudah. Ma'nawiyah adalah sifat yang menunjukkan kerja atau perbuatan Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jelas. Sedangkan ma'ani itu sifat yang menunjukkan halnya. Betul kan? Ma'ani adalah sifat yang menunjukkan halnya. Sifat yang menunjukkan keadaannya. Jadi berbeza itu. Ya. Berbeza antara satu sama lain, bukan sama ya. Sifat yang menunjukkan keberadaan. Sifat zat. Sifat zat ini nomor satu. Nomor dua, sifat keberadaan. Dan ketiga, sifat apa tadi? Yang menunjukkan hal ataupun keadaan. Dan yang keempat, sifat perbuatan. Nah, berbeza-beza semuanya. Itu kan? Sifat yang menunjukkan ada itu disebut nafsiyah. Sifat yang menunjuk keberadaan disebut salbiyah. Sifat yang menunjukkan keadaan disebut ma'ani. Sifat yang menunjukkan perbuatan disebut ma'nawiyah. Jangan kamu orang pandai hafal saja. Hafal semuanya. Wujud artinya ada, lawannya tiada. Mustahil Allah Ta'ala itu tiada. Dalilnya baru alam ini. Apa? Tidak tahu. Jadi kalau tidak tahu, macam mana kita mau berpegang?
Tidak mungkin menjadi pegangan sesuatu yang kita tidak tahu. Gitu kan? Faham tak? Nah, kalau menjadi pegangan sesuatu yang kita tidak tahu, nah itu tidak dinamakan pegangan. Maka kerana itulah rapuh jadinya. Gitu kan? Rapuh jadinya. Sekejap begini, sekejap begitu. Datang Wahabi jadi Wahabi, datang Syiah jadi Syiah. Datang Lanun jadi Lanun, datang perompak jadi perompak. Datang pengurat jadi pengurat. Datang pondan jadi pondan. Mau jadi semacam-macam. Ya kan? Datang jantan mau jadi jantan. Kau tu perempuan mau jadi jantan macam mana? Mau jadi jantan juga apa? Akhirnya jadi songsang semuanya. Tahu tak? Kelang kabut semuanya. Faham bangkil? Faham? Nah, kau jangan jadi perempuan bangkil. Tadi boleh tengok Facebook tadi. Dia apa? Dia apa itu? Bodybuilder. Bina badan. Kan? Jadi dia angkat berat. Tapi dia punya apa? Dia punya apa ya? Panggil apa tu? Sifat ya. Nah, cakapnya lembut macam perempuan, berjalannya macam perempuan. Tapi bodybuilder. Nah, jadi Walid mau kasih tahu apa? Mau kasih tahu manusia ini akan jadi macam-macam, tahukah? Manusia akan jadi macam-macam sekiranya tidak mempunyai pegangan. Jelas tak? Pegangan itu terkait dengan Allah. Pegangan itu terkait dengan agama. Nah, jika tidak ada pegangan dengan Allah, pegangan dengan agama, nah manusia nantinya jadi macam-macam. Faham tak? Nah, itulah yang boleh sebutkan tadi contohnya. Dia lelaki, bina badan lagi. Tapi dalam hal interaksi, komunikasi macam perempuan saja. Lemah lembutnya gitu kan. Macam mana tu? Nah, di sebaliknya nanti ada hal-hal yang lain, tahu kah? Gay kah? Apakah? Tahu kah? Jadi bertentangan langsung dengan Allah, dengan agama. Faham kah? Nah, bayangkan bah, Atul kau menikah, sadu bukan main kau punya suami. Kan? Tapi tiba-tiba jadi gay. Macam mana tu? Kan? Nah, Mizi kau menikah, bukan main comel dia. Kan? Isteri kau itu comel dia. Nama apa tadi? Yana. Tengok-tengok dia jadi jantan bah. Macam mana tu? Kan? Bilang, Mizi, aku mau makan mie. Kau pun kelang kabut saja pergi buat mie. Nah, datang-datang, ini tidak sedap ni. Misalnya kan, dia terajang kau. Pam. Hari yang ketiga kena terajang, patah pinggang. Tahu tak? Macam mana itu? Nah, ini keadaan-keadaan yang mungkin terjadi disebabkan puncanya adalah tidak ada pegangan. Jelaskah? Nah, itu. Jadi betapa pentingnya pegangan. Kerana itulah struktur beragama meletakkan ya, sama saja yang kita ajarkan dari awal, meletakkan akidah. Pegangan itu dalam coverage, ya, menjadi liputan kepada ibadah. Dan ibadah itu menjadi liputan kepada adab. Nah, nampak kah? Nah, kerana itu, Pak. Dan ini dimensi yang menjadi dasar kita. Kedua, agama, dan ketiga, Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi terkait ini terkait ini, ya, dan ini terkait ini. Senang saja, Pak. Tinggal lagi minda kita perlu kreatif. Akal kita perlu kreatif, otak kita perlu kreatif, perlu peka bukan peka. Nah, nampak saja. Nah, sebab itu Walid ulangkan, agama kita sangat mementingkan dalam struktur beragama itu, meletakkan akidah itu meliputi ibadahmu dan meliputi adabmu.
Jelas? Boleh faham sudah kenapa? Nah, kerana pegangan itu, akidah adalah bahasa Arab mangkil. Bahasa Melayunya apa? Pegangan. Nah, faham sudah? Jadi pegangan itu penting. Nah, pegangan itu nantinya memberi nilai kepada ibadahmu dan memberi nilai kepada adabmu. Gitu kan? Nah, jika kau tidak ada pegangan, ibadahmu tidak ada nilai, adabmu juga tidak ada nilai. Dirimu tidak akan bernilai, agama yang ada padamu tidak akan bernilai. Paham tak? Nah, begitu. Paham kau, Lina? Nah, Walid lukis, kau lukis lagi. Walid lukis, lukis lagi. 100 kali lukis pun masih blur juga. Kenapa? Tahu tak kenapa? Tahu kenapa? Siapa boleh jawab kenapa? 50 kali lukis, 100 kali lukis masih blur juga. Kenapa? Pintu rohanimu tidak terbuka, tahukah? Pintu rohaniahmu tidak terbuka, tertutup saja. Ini perlu difahami secara rohaniah. Faham tak? Dan rohaniah itu terkait dengan dirimu. Perlu dipahami secara diri kita. Macam kita faham nasi, tahu tak? Ya, kita faham nasi sudah kan? Nah, jaga saja, bangun saja, celik mata saja teringat nasi. Nah, nasi pun mungkin sisi lain, makan. Macam mana kita faham makan? Nah, macam itulah kita perlu faham pegangan. Faham tak? Nah, sehingga tidak ada pegangan seperti tidak ada makan, baru betul. Ini tidak ada makan tidak boleh, tidak ada pegangan tidak apa. Nah, nantinya sampai implikasinya tidak berhubungan dengan Allah tidak apa, janji berhubungan dengan awet. Nah, itu yang terjadi. Betul kan? Tidak berhubungan dengan Allah SWT tidak apa, janji syong. Janji mau syong. Nah, itu yang terjadi, bah. Apa? Itu adalah implikasi, kesan daripada kemerosotan, kerosakan hubungan dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, jangan tidak faham. Faham kau, Mimi? Okey, jadi kita balik kepada kitab kita. Dia, ai Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa Allah Subhanahu Wa Taala? Nah, kau mau bilang apa, Mizi? Siapa Allah Subhanahu Wa Taala? Nah, itu satu sisi, bahawa Allah itu adalah pencipta, pemilik, pentadbir. Nah, ada jawapan sisi lain kah? Pencipta, pemilik, pentadbir itu adalah sisi ilmu. Ya kan? Nah, sisi akidahmu. Allah itu siapa? Nah, kau bilang Tuhan yang patut disembah. Nah, sekurang-kurangnya, kan? Tapi jawapan kau itu tidak kuat, Pak. Tahukah, jawapan kau itu jawapan budak sekolah darjah 2. Nah, ada jawapan. Orang dewasa ada jawapannya tersendiri. Cari saja. Okey. Menzahirkan, Allah itu menzahirkan. Nah, kita aikan tadi apa? Menampakkan, menunjukkan ilmunya. Ilmunya. Ilmu dalam sifat mana? Sifat, nah, ilmu dalam sifat ma'ani. Sifat ma'ani itu menunjukkan apa? Nah, menunjukkan keadaan dia. Kutulis sudah di sana. Nah, jika kutulis pun tidak paham juga, aku baling botol air ini. Tahu tak? Bengkak kepala kamu orang. Nah, kau bernasib baik aku tidak tanya kau, Fas. Tanya Mizi. Nah, padaku ilmu ini perlu dikuasai oleh yang nantinya menjadi suami-suami. Ya kan? Nah, kalau perempuan perlu menguasai, ya. Kenapa? Karena dia nanti menjadi guru yang pertama kepada anak-anaknya. Anak-anaknya mungkin lelaki, mungkin perempuan. Nah, begitu kan? Jadi ilmu itu dalam sifat ma'ani. Sifat ma'ani adalah sifat keadaan. Begitu kan? Nah, nanti keadaan itu ditunjukkan di dalam sifat ma'nawiyah. Begitu kan? Okey. Katanya melalui Allah menzahirkan ilmunya, yakni sifat ma'aninya, keseluruhan sifat ma'aninya itu
melalui iradatnya, iradat ai kehendak. Iradat itu bahasa Arab ya, bahasa Melajunya ai kehendak. Terjemahan macam-macam, ada kehendak dan sebagainya. Nah, kita pakai yang paling senang, paling umum saja. Kehendak, iradah, kehendak. Nah, jadi Allah menzahirkan ilmunya melalui iradah. Jadi ilmu dizahirkan melalui iradah, dan iradah itu maknanya kehendak. Nampak? Allah tunjukkan melalui kehendaknya. Dan kehendak itulah yang berlaku. Kehendak artinya yang berlaku, yang kelihatan pada makhluk. Ya. Nah, dhabitkan itu. Kehendak, ini dimaksudkan dengan kehendak di sini. Kehendak itu datang dari Allah ya. Kehendak itu artinya kemahuan. Mungkin saja kita sebutkan kemahuan. Kehendak ataupun kemahuan. Ini terjemahan ya kepada iradah. Dan kemahuan itu nanti berlaku. Berlaku kepada makhluk. Nah, tidak kira makhluk itu apa. Ya. Contohnya hujan. Sekejap tadi hujan kan. Nah, itu kehendak Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Faham tak? Kamu bilang hujan tadi kehendak siapa? Nah, mungkin kehendak kau kah? Nah, jadi berarti kehendak Allah. Ini kehendak Allah. Kehendak Allah itu berlaku kepada siapa? Nah, berlaku kepada makhluk kan? Nah, berlaku hujan kepada kita tadi. Betul? Nah, fahamkah itu? Jadi kehendak Allah, kehendak ataupun kemahuan Allah SWT itu tadi, yang istilahnya adalah kehendak, kita terjemahkan begitu, berlaku kepada makhluk. Jika tidak berlaku kepada makhluk, mana mungkin makhluk tahu? Betul kan? Fahamkah? Fahamkah? Nah, kehendak Allah SWT berlaku kepada Mimi, cerit-berit Mimi ini hari. Betul kan? Aku contohkan saja. Gitu kan? Kehendak Allah SWT berlaku kepada Fas. Tiba-tiba hari ini dia teringat Bashir Ahmadnya. Kehendak Allah SWT berlaku kepada sekalian makhluk. Bukan saja manusia. Sekalian makhluk. Yang kita sebutkan sudah. Ada yang kita kenal, yang kita tidak kenal. Yang kita tahu namanya, tahu sebut saja, tidak pernah lihat. Dengan mungkin makhluk Allah Subhanahu wa taala yang menempati alam, alamin. Nah, menunjukkan banyak, bukan satu alam. Alamin itu menunjukkan banyaknya alam. Nah, setiap alam itu ada yang menempatinya, ada makhluknya, itu kan, yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, paling kurang alam ku ajar sudah 5. Yang besar-besarnya, induk-induknya itu kan. Alam malakut, alam jabarut, alam lahut, alam nasut, alam misal. Nah, belum bincang lagi apa itu. Ya, belum detail. Nah, itu 5 alam besar. Betul kan? Kau sebut Fas 5 alam besar yang telah kuajarkan. Kau sebutkan. Sekarang juga, Pak. Kau nanti kau kena soalan yang lebih berat nanti. Jadi kau jangan kacau, biar sifat. Yang kedua pasar malam. Jadi
Alam pertama malakut. Nah betul sudah. Alam yang kedua pasar malam. Alam yang ketiga tamu. Nah, cepat. Betul-betul dai ni. Pop. Cepat. Cepat tu. Belum ajar kah? Sudah. Nah kalau sudah kenapa? Kau tidak boleh menyebut. Kenapa? Kenapa kau tidak boleh menyebutnya? Silap letak balik. Nah kelang kabut semua orang cari. Nah itu sebabnya kamu orang tidak membaca. Tidak mengambil kesempatan, peluang untuk mengingat. Nah namanya belajar perlu ya. Bukan tak habis-habis cerita. Sembang yang tidak, lebih baik diam. Kecuali perlu saja. Nah cerita tidak habis, tambunan lah, manggatal lah. Bukan pernah habis cerita. Siapa yang ingat? Tutup nota. Siapa yang ingat? Lina pun pelan-pelan buka nota. Nah, fast confirm tidak ingat, bahkan tui sudah. Walid 30 tahun yang lalu ku ingat sampai sekarang. 30 tahun yang lalu. Jadi apa beza otak Walid dengan otak kamu orang? Nah, Walid belajar ini, malam ini guru cakap, besok Walid hafal sudah. Ku ingat semua sudah. Ada beza kah otak kita? Sama saja kan? Yang namanya otak itu sama saja. Makil? Yang namanya otak sama saja. Kepala aku tidak lebih besar daripada kepalamu. Kan? Betul? Nah kalau otak aku itu beratnya 300 gram, otakmu pun kurang lebih berat sama saja. Melainkan otak kau kecut. Kan? Karena ada otak kau kecut kerana apa ya? Kerana banyak maksiat di dalam. Nah, mungkin dia kecut sikit. Lainnya sama saja. Jadi kenapa? Kenapa kamu orang begitu susah? Pelajarannya baru, bukan sampai setahun, tahun. Aku cakap sentiasa kan, nanti ada ruang-ruang, aku cakap lagi, ulang lagi. Nah, kenapa susah sangat kamu orang mau ingat? Nah, jawapannya senang saja. Balik kepada yang aku sebutkan tadi. Rohaniah, pintu rohaniah kamu orang tidak terbuka. Tahukah? Aku kenal saja. Aku lihat dai-dai kamu orang, aku tahu saja siapa yang rohaniahnya terbuka. Nah, siapa yang rohaniahnya tetap tidak terbuka. Faham tak? Nah, kamu orang tidak mau dengar. Suruh kamu orang macam suruh pokok. Tapi pokok dengar. Kalau suruh dia makan nasi, mungkin dia tidak boleh makan nasi kerana itu bukan tabiatnya. Ya, tapi kalau kita suruh pokok, wahai pokok, zikirlah kepada Allah. Sesungguhnya pokok sangat berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, yang menjadi orang ni susah. Kan? Macam mana aku mau buat kamu orang? Ada sesuatu yang akan kubuat nanti. Ya, dengar ya. Kalau macam ini keadaannya, mesti terpaksa. Ya, Walid terpaksa buat sesuatu supaya kamu orang sampai kepada terbuka rohaniahnya, pintu rohaniahnya. Dengan cara paksa. Fahamkah? Fahamkah, Fas? Jadi terserah, nasib kamu orang. Disuruh baik-baik tidak ikut, dipaksa. Paksa pun tidak ikut, aku terajang masuk dalam kolam itu, duduk dengan hantu raya di situ. Tahukah? Okey. Itu kebetulan kita menyebut tentang alamin, aku tanya saja. Nanti jumpa lagi, sampai lagi aku tanya-tanya juga, begitu kan? Okey.
Nah, jadi Allah Subhanahu wa taala menampakkan ilmunya. Jadi terkait dengan ilmu nantinya adalah kebijaksanaan. Ya kan? Terkait dengan ilmu Allah Subhanahu wa taala nantinya kebijaksanaan. Nah, orang yang berilmu itu nanti dibilang orang bijak, betul? Ya. Orang yang berilmu itu adalah orang yang bijak. Berilmu. Kan? Jadi orang yang berilmu itu adalah orang yang bijak. Bijaksana, begitu. Istilahnya ya, bijaksana. Atau dalam arti kata yang lain, ilmu itu akan menampakkan kebijaksanaan. Jahil itu akan menampakkan kebodohan. Macam-macam istilah kan. Jahil itu menampakkan kebodohan, jahil itu menampakkan kebebalan, jahil itu menampakkan mangot, jahil itu menampakkan kebingungan, jahil itu menampakkan kebutaan, jahil itu menampakkan banyak menampakkan. Ya kan? Ilmu itu nantinya menampakkan kebijaksanaan, menampakkan kecerdikan, menampakkan kepandaian, menampakkan macam-macam yang terkait. Betul kan? Boleh faham tak begitu? Ha? Nah, mungkin saja dia jahil, tapi ada kepandaiannya. Kan? Dia jahil dalam khususnya ilmu berkaitan hubungan dan perhubungan. Tapi dia alim dalam ilmu lain-lain. Misalnya mekanika, kan? Dia alim. Yang lain alim dalam ilmu ikat bata. Kan? Macam Bakil alim dia dalam ilmu mencari daun kelapa sawit. Nah, tahu saja dia di mana. Begitu kan Bakil kan? Nah, kita kalau sekarang mau cari kelapa sawit, kita pun tidak tahu di mana. Bakil alim sudah. Kenapa? Karena dia melazimi, gitu kan? Dia melazimi pagi-pagi jam 8 saja sana. Ini hari dia tahu mau ambil di sini, esok mau ambil di sana, lusa di situ. Dia tahu saja. Betul kan? Nah, itu kerana apa? Karena dia melazimi, alim dia. Nah, setiap yang melazimi itu akan menjadi alim. Sama saja, ya, dalam hal apapun. Betul? Ya. Tapi itu terkait dengan alat saja. Yang kita bincangkan sekarang ini adalah terkait dengan dasar. Ya. Nah, kita juga perlu alim apapun yang terkait dengan dasar. Bukan alim yang terkait dengan alat saja. Ya. Walaupun ramai manusia lebih cenderung alim yang menjadi alat. Kenapa? Karena dia cuma memikirkan perut. Kan? Urusannya adalah urusan perut saja. Sedangkan urusan kita adalah urusan dengan Allah, urusan dengan agama. Berarti kita berada di wilayah yang lebih besar, lebih terbuka. Sehingga urusan kita adalah urusan dengan Allah, urusan dengan agama. Nah, itu yang sebenarnya, gitu kan? Jadi kita perlu kepada alim. Perlu kepada alim, gitu kan? Nah, alim itu mau macam mana? Ada ilmu. Nah, di sana ada ilmu. Kan? Yang diperlukan oleh kita, yang perlu kita pelajari. Nah, nantinya dengan ilmu itulah yang menyebabkan kita jadi cerdik, kita jadi pandai, kita jadi tahu tentang apa? Tentang hubungan dan perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, kau cerdik masak, kau cerdik kerja, kau cerdik itu semuanya alat. Faham tak? Itu adalah kalau dikaitkan dengan ilmu adalah ilmu alat. Ya, bahkan kecerdikan itu harus saja, bukan wajib. Kecerdikan dalam ilmu alat adalah harus, bukan wajib. Yang wajibnya adalah kecerdikan dalam hubunganmu dengan Allah dan perhubunganmu dengan agama. Betul? Faham tak begitu? Nah, cerdik, pandai, bijak dan sebagainya kita himpunkan dalam satu istilah saja. Bijaksana. Jelas kah? Bijaksana kita makhluk terhad. Sedang bijaksana Allah Subhanahu wa taala meliputi, tidak ada hadnya. Maka kita sebutkan Allah Maha Ilmu. Ya kan? Allah Maha Ilmu. Lalu di mana Allah Subhanahu wa taala menampakkan kepada kita makhluk ini ilmunya di mana? Maka jawabnya di iradatnya atau melalui iradahnya. Begitu kan? Melalui kehendaknya. Jadi kehendaknya itu kemudian nantinya berlaku kepada kita hamba. Yang kita sebutkan sudah, berlaku kepada makhluk.
kehendak Allah SWT berlaku kepada makhluk. Nah, kita contohkan sudah tadi hujan atau lain-lain, kan? Iradahnya berlaku melalui iradahnya, melalui kehendak Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Faham ke tidak faham? Kamu orang sekarang faham, besok tidak faham, lusa faham, cakap lagi faham, lepas itu tidak faham. Nah, jangan begitu. Ya, pastikan kefahaman kita itu berkembang seperti sepohon pokok. Ya, dari benihnya sampai menjadi tumbuh, naik jadi batangnya, naik lagi sampai jadi ranting, dahan, membesar. Kemudian keluar bunga-bungaannya, kemudian keluar buah. Kan? Kemudian daripada buah itu sampai masanya masak dia ranum, boleh dimakan. Nah, begitu ilmu. Jelaskah? Ini tetap jadi benih sampai tidak tumbuh-tumbuh. Buang benih itu. Ilmu kekal sebagai benih yang tidak tumbuh-tumbuh. Buah genuakku pun kalau aku cambah tumbuh. Tahu tak? Ini otak kamu orang tidak tumbuh-tumbuh. Macam mana? Nah, itulah. Jangan terlalu banyak dosa. Fahamkah? Jangan berdosa, bukan terlalu banyak dosa. Jangan berdosa. Faham maksud? Nah, jangan berdosa itu termasuk dalam hal adab, gitu kan? Nah, jagalah adab kita dengan Allah. Jagalah adab kita dengan agama. Jagalah adab kita dengan sesama makhluk. Terutama orang tua, ayah bunda kita. Ya kan? Kemudian guru. Sisi lain para ulama mengatakan guru terutamanya. Nah, kemudian baru ayahanda bunda. Ya kan? Jagalah adab-adabnya. Jangan kita suka-suka syok-syok, seronok-seronok. Kan? Tanpa ada batasan-batasan yang wajar. Jelas kah? Okey. Dan dia ay Allah Subhanahu wa taala nyatakan. Nah, kalau tadi dia zahirkan ilmunya melalui iradah. Dia zahirkan ilmu, dia menampakkan. Nah, kita nampak bahawa ilmu Allah SWT kan. Fas, kau nampak ke ilmu Allah SWT? Apa yang kau nampak? Apa? Kau tidak perlu tunjuk, boleh tanya apa kau cakap saja. Kau nampakkah ilmunya Allah Subhanahu wa taala? Kau tidak nampak. Kau tidak faham. Apa? Boleh tidak tahu Kau tidak faham kan? Kau tidak faham kan? Barangkali kau masih kanak-kanak. Kau masih kanak-kanak. Darjah 2 umur berapa darjah 2? 8 tahun umur kau. Nah, tidak mungkin kalau umur 15 tahun tidak memahami apa yang Walid cakapkan, tidak mungkin. Coba. Nah, Mimi, kau fahamkah ilmu Allah Subhanahu wa taala? Kau nampakkah ilmu Allah Subhanahu wa taala? Betul. Kau takut Walid bilang kau pun umur 8 tahun kah? Nah, kalau kau nampak, kau kasih tahu Walid. Macam mana kau nampak ilmunya Allah Subhanahu wa taala? Nah, kau nampakkah kehendak Allah Subhanahu wa taala? Kau nampak atau tidak? Nah, itu Walid tanya. Nampak. Nah, kau cerita bagaimana kau nampak kehendak Allah. Dan kemudian kau cerita bagaimana di atas kehendak itu kau nampak ilmu Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, pertanyaan itu pertanyaan usuluddin, sangat usuluddin, sangat tauhid, sangat akidah. Nah, Fas nanti kita letakkan dia kelas, kita akan buat kelas kanak-kanak InsyaAllah, kerana kita ada kanak-kanak, nanti kita buat kelas kanak-kanak.
Tak, kau tidak boleh. Kau kena masuk kelas umur 8 tahun. Kelas kanak-kanak. Nah, sekarang baru kau faham. Faham sudah? Nah, kerana kau mau lari dari kelas kanak-kanak. Tadi tak faham soalan. Nah, boleh cakap Siam kah? Boleh cakap Tamil kah? Nah, boleh cakap bahasa kita Sabahan lagi, tahukah? Orang pun tanya-tanya saja di dalam YouTube sana. Walid ini orang Sabah kah? Ada yang bilang Walid ini Indun kah? Nah, kerana aku mengajar kamu orang cakap Sabahan walaupun tidak betul. Nah, biar Pak. Kan? Nah, kau tiba-tiba bilang tidak faham. Nah, aku letakkan kau kelas 8 tahun. Kau tinggal di sini 20 tahun. Sheila pun bilang mau tinggal di sini 20 tahun, kau tidak mau. Kenapa? Mau menikah sudah? Nah, kalau tidak mau menikah, kenapa tidak mau tinggal 20 tahun? Nah, kau cinta dunia kan? Cinta dunia. Ha? Nah, bilang saja, bah, Walid pun tinggal berapa hari saja mau hidup, mau suruh aku tinggal 20 tahun. Macam mana? Nah, begitu jawapannya. Ha? Nah, Mimi, aku tanya kau, diam-diam kau seronok saja, aku pusing-pusing pergi ke tempat lain kan? Nah, jawab apa, Mimi? Nah, itu teksmu. Aku tidak tanya teks itu. Yang aku tanya tadi apa? Macam mana, bagaimana kau nampak kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kehendak itu menampakkan kepadamu ilmunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terserah. Kau mau bilang kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala pun tidak apa. Kerana kebijaksanaan itu terkait dengan ilmu langsung. Ya. Nah, aku sebut sudah tadi. Apa? Nah, sebab itu ya, ilmu usuluddin, ilmu tauhid antara lainnya disebut ilmu kalam. Ya. Faham kah? Pernah dengar kah? Ilmu tauhid, ilmu usuluddin antara lainnya disebut ilmu kalam. Bukan ilmu kalam Mu'tazilah, bukan. Tapi ilmu kalam pada ahli sunnah wal jamaah berarti setiap individu perlu menuturkannya. Faham kah? Nah, itu. Jadi setiap kita perlu menuturkannya, yang menunjukkan kita faham. Jelas? Baik, bolehkah kau menuturkannya? Aku tanya tadi, kau nampakkah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kau nampakkah iradah Allah Subhanahu wa Ta'ala ataupun kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Itu kau nampakkah? Dari mana kau nampak? Apa yang kau nampak? Ini perlu dicakapkan, perlu dipertuturkan. Nah, kemudian daripada iradahnya itu, kau nampakkah ilmu Allah atau kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, itu perlu kau pertuturkan. Paham enggak? Terus. Jadi semua itu apa? Yang kau sebut dengan sebab hujan itu tanaman-tanaman tumbuh, biji-bijian tumbuh dan sebagainya. Itu semuanya apa? Itu semuanya ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu semuanya kebijaksanaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faham tak? Nah, begitu bah, sekurang-kurangnya. Pandai bah Mimi, belum nikah sudah. Fast saja kita kasih dia kelas umur 8 tahun. Ya. Kau setuju saja, Fahad. Nah, kita akan ajar dari awal, Pak. Ilmu, apa artinya ilmu bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita akan ajar satu.
Ya. Siapa lagi yang mau join kelas umur 8 tahun? Nah, terbuka. Yang mau join kelas umur 8 tahun. Nah, ini 8 tahun ini yang umur 8 tahun boleh bilang umur kan. Tapi kelas kanak-kanak gitu. Ya, siapa yang mau? Nah, kita akan susun silibusnya. Sekejap saja itu, boleh buat silibusnya sekejap saja. Nah, nanti kanak-kanak ini akan tumbuh dengan apa yang kita tanamkan, apa yang kita ajarkan. Nah, kemudian baru dia akan mengikuti kitab demi kitab, kitab demi kitab, dan mengembangkan apa yang ada di dalam pikirannya. Begitu. Nah, pahamkah? Baru dia tidak akan jadi macam Fas. Cakap terus saja. Ilmu adalah kebijaksanaan Allah SWT. Bagaimana Allah menjadikan langit, bumi, menurunkan hujan, bla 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 bla. Nah, contohnya turunnya hujan, bumi menjadi menjadi basah dan menumbuhkan biji benih, mengeluarkan buah, mengeluarkan ini dan kita makan daripadanya. Nah, tahu saja dia cakap. Macam orang apa? Nanti anakmu tanya, Mama, nah kau anakmu panggil apa? Anakmu nanti panggil apa? Panggil namamu. Nah, itu orang putih, Pak. Nah, dia panggil, Pak. Mama kah? Mami kah? Panggil gila. Ina. Panggil Ina. Nah, Ina. Ilmu itu apa bagi Allah? Kau terpinga-pinga saja mau jawab. Ya kan? Iradah itu apa bagi Allah SWT? Nah, kau pun terpinga-pinga. Semua terpinga-pinga saja. Nah, nanti dia bilang, apa kaitan ilmu dengan iradah? Iradah dengan ilmu, kau terpinga-pinga saja. Nah, macam mana anakmu mewarisi madrasah pertama? Tahukah? Nah, itulah sebabnya kenapa anak-anak sekarang tidak tahu hubungan dengan Allah SWT. Faham tak? Jadi lahirnya, tumbuhnya, perkembangannya tidak tahu hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, tidak tahu hubungan dengan agama. Akhirnya hubungan dengan Allah, hubungan dengan agama menjadi adat saja. Bukan menjadi syariat, bukan menjadi taklif, bukan menjadi tanggung jawab. Nah, perasaan pun tidak tumbuh, rasa dan perasaan tidak tumbuh ya dalam berhubungan dengan Allah, berhubungan dengan agama. Nah, akhirnya kacau semua. Muda-muda jadi hantu. Mau mati baru cari masjid. Itu pun sebab takut nanti masjid tidak terima. Nah, itu yang terjadi. Sekarang itu yang sedang terjadi, bangkil. Kau faham gak? Kau pergi masjid, orang muda-muda sikit saja. Kan? Tua-tua mau mati saja yang ramai. Tahu gak? Nah, itu tua-tua pun sebab dia pencin saja. Tahu gak? Dia pencin dan dia fikir mau mati sudah. Nah, aku bebel kamu orang saja. Kan? Wajar bah bebel-bebel. Ada 7 hari lagi. Ada 6 hari lagi, bukan 7. Ada 6 hari lagi. Nah, lepas ini tidak ada siapa yang membebel-bebel kamu orang. Nafas? Nah, tidak ada siapa yang bebel kau. Bah. Nah, lepas itu Walid pun tiada. Hurray! Tidak lagi perlu masuk kelas 8 tahun umur. Kan? Nah, aku cakap juga, Pak. Kamu orang fikir yang aku cakapkan tadi itu. Betapa bijaksananya Allah Subhanahu wa taala. Maha bijak. Nah, jika Allah Subhanahu wa taala tidak bijak, dia tidak mungkin dapat menciptakan kita dengan sistem diri kita. Jangan lihat yang lainnya. Jangan kita perhatikan yang lain lagi. Lihat saja sistem dalam diri kita. Rohaniah maupun jasmania. Lihat saja. Kita bincang sudah. Kau makan nasi, kau makan mie goreng, kau makan macam-macam. Nah, yang keluarnya hempas saja. Mana ada orang berak keluar roti canai? Kau berak keluar roti canai kan, Miji? Nah. Aku makan pisang, mana ada berak, aku berak pisang? Pernah. Makan ikan, berak-berak keluar ikan.
Ha? Kau kasih sila berak keluar ikan. Tidak kan? Yang keluar itu hempas saja. Kemana perginya isi-isi yang lain? Nah, bertukar sudah. Jadi zat. Jadi apa? Jadi zat kan? Nah, jadi zat. Kemudian zat-zat itu dihantar ya, dihantar. Sistem badan kita, bijaksananya Allah menciptakan sistem badan kita menghantar zat-zat itu yang diperlukan oleh mata, nah dihantar ke mata. Terang mata kita, jelas mata kita. Nah macam Sofia, nah zat itu tidak dihantar ke mata lagi. Nah dia kabur saja, tidak cermin mata, dia kabur juga. Macam Walid juga apa? Itu kan? Nah itu ada apa? Ada kaitan dengan kemerosotan sistem. Dipanggil kan? Yang ini dihantar ke sana, yang ini dihantar ke sini, vitamin itu, vitamin itu, zat ini, zat itu, zat besi, zat apa semua dihantar. Zat besi, zat kayu. Macam-macam zat, aku pun tidak tahu tentang itu. Nah, dihantar. Faham tak? Yang ini diperlukan oleh otak, DHA namanya. Pap, dihantar ke otak. Nah, otak kau pun menjadi bijak. Pandai pikir. Pikir mau bohong guru. Macam mana mau tipu guru. Nah, pandai saja pikir. Yang lain dihantar kepada apa? Dihantar kepada tangan. Seluruh anggota badan kita ini memerlukan zat-zat tertentu untuk membesar. Gitu kan? Faham tak? Faham tak, Fas? Fas, kau faham tak? Nah, kau bukan besar itu, nanti besar lagi. Kau bukan mau besar ini, nanti besar lagi, tahu tak? Kalau sekarang berat kau 50 kg, nah kau akan sampai 75 kg. Mungkin 100 lebih. Semua besar. Punggung besar. Semua besar. Tahu tak? Kau faham tak itu? Nah, kenapa? Kerana tersalurnya zat-zat yang diproses oleh sistem badanmu. Yang kita namakan perut saja. Cakap kita itu perut saja. Nah, dia proses. Dan dihantarkan kepada seluruh badan kita. Faham tak? Nah, nanti kau pregnant, bah. Anak yang pertama. Nah, tiba-tiba kau kasih tahu suami kau, bang, aku mau makan harimau. Nah, itu boleh jadi. Ya kan? Nah, siapa yang bersuami kan, beristeri kan fast, nah nanti dia mau makan daging harimau. Cari bah. Mana mau cari Walid? Dah kau pergi di market itu ada bah daging harimau. Orang jual hari-hari ada. Kau beli saja. Bawa pulang. Nah, ini daging harimau yang kau mau. Bukan susah. Biar dia apa? Dia mau makan macam mana? Tahu tak? Mana mau cari? Jangan begitu. Kau jangan kasih tahu dia mana mau cari. Okey. Okey sayang. Kan? Petang ini abang akan bawa daging harimau depan sayang. Berapa kilo kau mau? Nah, begitu. Mana mau cari daging harimau? Kau pun perlu cerdik, tahu tak? Jangan bodoh. Jadi suami jangan bodoh, tahu tak? Faham tak? Apa yang ku cakap ni? Kamu tidak tahu ku cakap apa sudah. Okey. Jadi jelas ya. Jelas. Kita nampak sudah di situ sekurang-kurangnya nanti mewakili sifat-sifat Allah yang lain. Ya, Allah Subhanahu wa taala menampakkan apapun tanda zatnya, tanda keberadaannya ya melalui iradat. Nah, dari iradat itulah kita nampak masya-Allah maha bijaksana Allah Subhanahu wa taala mengaturkan. Ya. Faham tak? Nah, maha bijaksana Allah mengaturkan. Manusia dengan cara manusia, haiwan dengan cara haiwan. Makhluk-makhluk gaib terdiri daripada jin dan sebagainya dengan cara mereka. Ya, malaikat dengan cara malaikat. Maha bijaksana. Ya. Dan kita perlu akui itu sekalipun kita jahil. Sehingga bijaksananya itu membolehkan kita hidup sampai sekarang. Nah, jika tidak dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala, nescaya kita tidak dapat hidup. Berebut antara makhluk dengan makhluk. Betul kan? Nah, berebut. Kita tidak nampak, jin nampak. Kita mau nasi, kalau jin itu berebut dengan kita nasi, nah kita tidak makan nasi, bah, jawabnya. Tahu tak? Nah, Allah Subhanahu wa taala menjadikan makanan jin khusus untuk bangsa jin dalam alam mereka, dalam dunia mereka.
Nah, menjadikan makanan kita dalam dunia kita, alam kita. Nah, tidak berebut manusia dengan jin. Betul kan? Nah, kita makan saja. Kalau berebut macam mana bangkil? Nah, jin berebut dengan kau. Kau mau makan nasi, jin mau berebut dengan kau. Kau boleh makan nasi kah? Kau mau makan macam mana nasi? Kau mau makan di berak di atas nasi kau. Macam mana kau mau makan? Nah, jadi kau akan bergaduh dengan dia, akhirnya tidak makan. Betul kan? Nah, itu contoh mudah saja. Faham tak? Dengan ayam saja kita berebut sudah. Kan? Jadi, Maha suci Allah SWT, Maha bijaksana Allah SWT menjadikan melalui iradatnya, kan? Berlaku kepada kita segala sesuatu. Nah, semuanya tertakluk dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai bila-bila pun pegangan kita Allah bijaksana. Dan jangan kita meletakkan kebodohan, sedar ataupun tidak sedar. Faham tak? Nah, hari ini ya, sekarang ya, ramai manusia seolah-olah meletakkan Allah itu bodoh. Lawan daripada bijaksana adalah bodoh. Kenapa? Nah, mereka tidak mau menerima perintah Allah Subhanahu wa taala. Seolah-olah perintah Allah itu ketinggalan. Seolah-olah perintah Allah Subhanahu wa taala itu tidak sesuai. Seolah-olah perintah Allah Subhanahu wa taala itu tidak cocok, tidak ngam dengan manusia terkini, manusia moden dan sebagainya. Nah, sedar atau tidak sedar, itu sebenarnya meletakkan Allah Subhanahu wa taala seperti bodoh. Faham tak? Padahal Allah Subhanahu wa taala Maha bijaksana. Faham? Nah, itulah pegangan kita. Allah Maha bijaksana. Bila-bila masa pun, keadaan apapun, tetap yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu baik, bagus dan membaguskan. Faham tak? Nah, yang buruknya kita. Yang tidak mau mengikut, itulah yang buruk. Kita yang buruk, bukan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu bentuknya. Jelas sila. Faham Sofia? Kau faham Lina? Kau pun sama juga, bah. Mau letak kelas umur 8 tahun kah? Dan dia, ai Allah Subhanahu wa taala, nyatakan iradatnya, nyatakan. Nah, kalau tadi menampakkan, betul kan? Menampakkan. Nah, menampakkan artinya kelihatan. Kelihatan itu pada siapa? Kelihatan itu pada orang-orang yang akalnya, hatinya, rohaniyahnya hidup. Ya. Kelihatan itu pada orang yang akalnya, hatinya, rohaniyahnya hidup dan berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Lawan apa lagi? Celik-celik. Nah, terkait dengan celik. Walid lupa masukkan sana tadi. Kelihatan itu pada orang-orang yang akalnya, hatinya, rohaniyahnya celik. Hidup dan celik. Bukannya buta dan mati. Faham tak? Nah, berarti ada orang yang rohaniyahnya, akal hatinya atau rohaniyahnya hidup dan celik. Serta sisi lain ada orang yang akal, hati atau rohaniyahnya buta dan mati. Nah, begitu kan? Ada dua keadaan. Nah, jadi jangan kita menjadi orang yang keadaan kedua itu. Rohaniyahnya, akal dan hati, rohaniyahnya mati, buta dan mati. Jangan itu. Jangan. Nah, faktor apa yang menyebabkan akal, hati, rohaniyah menjadi mati dan buta, menjadi buta dan mati? Faktornya apa? Apa Mizi? Tiada hubungan dengan Allah. Nah, tiada hubungan dengan Allah ya, tapi faktor, boleh tanyakan faktor. Jahil. Nah, jahil itu pun termasuk faktor. Ada faktor lain. Faktor penyakitnya. Syirik, nifak, fasik. Nah, itu faktor besar. Kejahilan itu termasuk faktor besar juga. Ya. Nah, jahil, kemudian terjadinya syirik, fasik, nifak, fasik. Nah, ini yang menyebabkan buta dan matinya akal, hati dan rohaniyah kita. Jelaskah? Nah, semua kita belajar sudah. Jadi jangan sampai ya, pastikan jangan sampai
akal kita, hati kita, rohaniah kita buta dan mati. Nah, kita perlu memastikan akal kita, hati kita, rohaniah kita hidup sihat dan celik untuk melihat, begitu kan? Untuk melihat kebesaran, keagungan Allah Subhanahu wa taala, dan di sanalah tercetusnya hubungan. Jelas kan? Jangan makngut, aduh. Nah, dan dia nyatakan sekarang bukan zahirkan, ya, bukan menampakkan, bukan menunjukkan saja. Dan dia nyatakan iradatnya, nyatakan. Nah, berarti bukan cerita tunjuk lagi. Memang wujud pada nyata itu artinya wujud pada akal, wujud pada hati kita. Tadi nampak dengan akal, nampak dengan hati, faham tak? Nah, sekarang wujud pada akal, wujud pada hati. Nah, itu bilang nyata. Nah, seperti Walid ceritakan mau membina yakin, begitu kan? Analoginya orang mati, Mizi mati, bangkil mati. Nah, itu analoginya. Nah, ketika diberitahu bangkil mati, nah, kita ketika itu mungkin percaya tidak, percaya mungkin, tidak percaya pun mungkin, begitu kan? Nah, begitu. Sehingga nyata. Nah, nyatanya di mana? Mizi datang rumah bangkil sendiri, Pak. Lihat ramai orang di rumah bangkil, dia pun masuk, lihat, tengok ada mayat sekujur mayat sekujur orang ditutup. Nah, buka muka, lihat, tengok, bangkil betul, Pak. Nah, ketika itu nyata bangkil mati sudah. Nah, aku kuatkan suara itu. Tidak ada yang mengaminkan bangkil. Faham tak? Nah, nyata pada Mizi, bangkil yang berada di depannya, mayat yang berada di depannya ialah bangkil. Nyata sudah kan? Nah, itu maksudnya. Faham tak? Nah, nyata artinya nampak sudah akal, nampak sudah dengan hati, nampak sudah dengan mata kasar kita. Nah, itu nyata. Jadi katanya apa? Dia nyatakan iradatnya. Kita nampak iradatnya itu dengan akal, dengan hati, dengan mata kasar kita sendiri dalam gerak-geri. Nah, gerak-geri itu datang dari tingkah laku. Ya, datang dari tingkah laku. Jadi dalam gerak-geri tingkah laku makhluk. Nah, termasuk kita. Dia Allah nyatakan. Nah, apa dhabit kamu orang nyatakan tadi? Nah, nyatakan itu bukan nampak saja, tapi ada. Gitu kan? Itu penjelasannya. Ada di dalam akal kita, ada di dalam hati kita, dan ada pada pandangan mata kasar kita. Nah, itu. Nah, sekarang kita lihat langit, kita lihat hujan, kita lihat tumbuh-tumbuhan, kita lihat haiwan, kita lihat apapun. Nah, kita nampak itu adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tanda kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala, tanda iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu, Pak. Jangan macam Fas, dia tidak nampak lagi, Pak. Dia tidak faham lagi. Kan? Sudah faham ke Fas? Faham sudah? Masya Allah. Cepat dia faham. Faham betul? Nah, kalau dulu kau lihat pokok cantik saja pokok itu kan? Oh, cantiknya pokok ini, cantiknya daunnya, warna-warni. Kau nampak itu saja kan? Nah, di sebalik itu kau tidak nampak ilmu Allah, bijaksana Allah, iradat Allah. Nah, kau tidak nampak. Faham tak? Nah, sekarang kau pandai nampak sudah. Nah, pandai nampak itulah yang Walid katakan tadi nyata. Jelas kan? Nah, kalau dulu mungkin nampak satu peringkat buta, lepas itu kau nampak dengan akal, nampak dengan hati, belum nyata. Nah, sekarang nyata. Jelas?
Dan dia nyatakan iradatnya dalam gerak-geri. Nah, gerak-geri itu kalau bahasa dasar kita adalah tingkah laku. Artinya apa? Artinya tingkah laku makhluk. Tingkah laku ialah apa yang terjadi, betul? Nah, begitu. Jadi apa yang terjadi? Nah, nanti kita kaitkan yang terjadi itu adalah qada dan qadar. Qadar dengan takdir. Nah, bukan qadar. Takdir. Yang terjadi itu adalah takdir. Nah, kita sebutkan begitu. Jadi gerak-geri, ai tingkah laku, ai tingkah laku makhluk, ai takdir. Nah, begitu. Nah, jadi takdir, Pak. Kita hari ini hujan, tengok. Sampai sekarang kan, nah hujan. Nah, itu takdir. Jelas. Nah, dalam takdir itu ada kenyataan bagi Allah. Ya kan? Nyata pada kita, nyata dengan akal, nyata dengan hati, nyata dengan pandangan mata kasar kita, ya kan? Allah Subhanahu wa taala. Bijaksananya Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Fahamkah? Nah, bijaksana Allah menurunkan hujan dari tadi sampai sekarang. Kalau kau punya ilmu, nah berhentikan hujan itu. Berhentikan dia, boleh kah? Nah, tidak. Berarti kau tidak bijaksana dalam ilmu hujan, betul kan? Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana. Nah, di tempat lain tidak hujan, salji. Atau musim bunga, atau musim luruh, atau bagai-bagai, gitu kan? Nah, kita hujan. Di daratan ini hujan, nah di laut sana ribut, mungkin, dan sebagainya. Nah, Allah maha bijaksana mengaturkan. Hikmah daripada ribut, hikmah daripada gelora, ikan sempat membesar, Pak. Contohnya, itu kan? Dan sebagainya. Jelas kan? Jam berapa sudah? Dia, Allah Subhanahu wa taala, sembunyikan kemahiran dan kebijaksanaannya. Dia, Allah, sembunyikan kemahiran dan kebijaksanaan. Sembunyikan dengan maksud tidak kelihatan bagaimana dia melakukan. Nah, itu sembunyikan. Tidak kelihatan bagaimana dia melakukan. Itulah maksud sembunyikan. Kemahiran. Kemahiran ini bahasa orang putih bilang skill. Skill. Ya, kemahiran. Dan kebijaksanaannya. Kemahiran itu ada di dalam kebijaksanaan. Nah, memadai bilang kebijaksanaan saja. Allah, dia, Allah SWT sembunyikan kebijaksanaannya. Ya. Jadi yang dia sembunyikan itu apa? Yang dia sembunyikan itu ialah bagaimana dia melakukannya. Nah, itu disembunyikan kepada kita. Dan kita tidak tahu, gitu kan? Kita tidak tahu bagaimana Allah Subhanahu wa taala mendatangkan hujan. Yang kita belajar, awan, dalam awan itu mengandungi air dan sampai di satu-satu kawasan, di satu-satu tempat, maka awan itu menjadi berat, kan? Dan turunlah hujan. Nah, itu apa yang diberitahu kepada kita. Pernahkah kita melalui tidak ada awan tapi hujan? Nah, Walid pernah lalui banyak sudah. Tidak ada awan. Nah, kalau kita paham, kalau kita belajar dalam sains, dalam ilmu sains mengatakan hujan itu terjadi disebabkan awan yang mengandungi air. Nah, tiba-tiba tidak ada awan, ada hujan. Nah, kau mau pakai teori apa sekarang? Paham enggak? Paham enggak? Nah, tidak ada awan, Mbak. Putih, langit biru saja. Nah, turun hujan. Bahkan orang panggil hujan panas. Nah, begitu. Ya kan? Kadang-kadang orang panggil hujan panas. Nah, ini berarti teori awan hujan itu disebabkan awan boleh diterima pada satu keadaan, tetapi terkait dengan Allah Subhanahu wa taala tidak boleh diterima. Tetap Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana. Jelaskah? Jelas betul? Dan katanya, dan menyatakan, Allah sembunyikan kebijaksanaan, kemahiran kebijaksanaan Allah sembunyikan, sampai-sampai kita pun tidak tahu, gitu kan?
Dan menyatakan kemahiran dan kebijaksanaannya melalui iradatnya. Pun begitu. Kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala itu akan kelihatan pada iradatnya. Ya, akan kelihatan pada iradatnya, sama saja yang kita sebutkan tadi. Kebijaksanaan itu akan kelihatan apabila berlaku kepada makhluk. Jelas kan? Nah, sama saja. Jadi berlaku kepada kita begitu, begini, kemarin okey, hari ini sedih. Ya, kemarin tertekan, stres, hari ini gembira, happy, go lucky. Misalnya. Dengan semua yang terjadi itu menunjukkan kebijaksanaan Allah SWT. Semua yang terjadi itu adalah dengan iradat Allah, dengan kemahuan, dengan kehendak Allah SWT, dan kehendak Allah SWT itu menunjukkan kepada kita kebijaksanaannya. Jelas? Maka dia tersembunyi, katanya. Maka dia, ay Allah Subhanahu wa taala, tersembunyi zatnya. Ya. Maka dia, ay Allah Subhanahu wa taala, tersembunyi ay zatnya. Berarti zatnya tersembunyi. Tersembunyi artinya tidak boleh digambarkan. La yatasawwaru ala zatillah. Nah, tidak boleh digambarkan. Jadi tidak ada siapa yang boleh menggambarkan Allah SWT itu bagaimana. Nah, kalau kita gambarkan, nah tetap itu makhluk, bukan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tersembunyi. Ya. Dia aizat Allah SWT. Nah, itu dhabit, kasih dhabit bagi betul. Tadi salah sudah. Dia aizat Allah Subhanahu wa taala tersembunyi. Nah, tersembunyi itu apa? Tidak boleh digambarkan. Ya. Tidak dapat digambarkan. Dalam ghaibnya, ghaib itu artinya apa? Ghaib artinya apa? Tahukah ghaib itu artinya apa? Mimi, ghaib itu artinya apa, Mimi? Ghaib itu apa? Ghaib itu artinya tidak kelihatan, gitu kan? Nah, ghaib kalau dari segi bahasanya, istilahnya tidak kelihatan. Itu ghaib, kan? Nah, dari segi apa? Epistemologi. Apa epistemologi itu apa? Dari segi dasar keluar kata. Dasar keluarnya kata gaib itu. Ya. Jelas? Tadi istilah umum. Itu apa, percakapan semua orang. Bahasa saja berbeza. Tamil bilang lain, istilahnya lain, tapi maknanya sama juga gaib. Gaib bahasa Arab, Melayu pinjam bahasa Arab bilang gaib juga, gitu kan? Urdu sama saja, Siam lain, Tagalog lain, mungkin kita katakan begitu kan? Nah, okey. Tapi itu istilah. Adapun dari sudut kata terbitan gaib itu adalah sesuatu yang tidak dapat dibayangkan. Nah, itu gaib. Jadi maka dia zat Allah Subhanahu wa taala tersembunyi, tidak dapat digambarkan dalam gaibnya. Dalam gaibnya artinya tidak terbayang. Tidak terbayangkan, tidak boleh dibayangkan. Dan dia zat Allah Subhanahu wa taala, dia masih kita menyebut tentang zat ya. Dan dia zat Allah Subhanahu wa taala terzahir. Apa makna terzahir tadi? Kelihatan boleh, ditunjukkan boleh, dinampakkan boleh. Nah, begitu kan? Dan dia zatnya
terzahir dalam kebijaksanaan ai ilmunya. Dia tidak boleh digambarkan. Nah, perkataan tadi kan, dia tidak boleh digambarkan, dia tetap bersifat ghaib, artinya tidak boleh dibayangkan. Tetapi dia terzahir, tetapi dia dinampakkan. Dia menunjukkan, dia menampakkan, dia kelihatan tadi ya, dalam kebijaksanaannya, dalam ilmunya. Nah, tadi kita bilang kebijaksanaan Allah mengatur hujan, kemarau dan sebagainya. Nah, kita nampak hujan, kita nampak kemarau, kita nampak begitu, kita nampak begini, nampak ini cantik, ini huduh dan sebagainya. Nah, apa yang kita nampak itu adalah kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Faham ke? Tetapi mau gambarkan dia tidak boleh, mau membayangkan dia tidak boleh. Nah, begitu. Faham? Dan dia terzahir dalam kebijaksanaan dan kekuasaannya ay qudrat. Nah, dhabit perkataan itu supaya tidak hilang ya. Nanti kita kekuasaan itu kita jadi faham macam lain. Terkait langsung dengan sifatnya iaitu qudrat. Ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala zatnya tetap tersembunyi dan tidak dapat dibayangkan. Cuma dia menzahirkan, menampakkan kepada kita kebijaksanaan ya, dan kekuasaannya. Jadi kita nampak, yang kita nampak dengan akal, yang kita nampak dengan hati, yang kita nampak dengan pandangan mata zahir kita sekalipun, nah itu adalah kebijaksanaannya, itu adalah kekuasaannya. Fahamkah? Nah, nanti kita belajar ya lagi spesifik dalam usuluddin. Nanti dibilang ta'lu ya. Nanti kita belajar tentang apa? Tentang ta'lu. Ta'lu yang paling luas, ta'lu yang paling besar daripada perspektif sifat Allah Subhanahu wa taala. Kita bincang tentang ta'lu. Ta'lu ini maksudnya ikatan ya, keterikatan ya. Nah, ada beberapa sifat besar. Pertamanya qudrat, iradat, ilmu, hayat, sifat ma'ani itu. Ta'aluk dipanggil. 1, 2, 3, 4, 5. Hayat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nanti semua ini kita belajar melalui usuluddin ya, melalui pengajian kitab-kitab usuluddin. Kita belajar semua ini. Dan daripada semua ini, inilah ta'aluk yang paling besar, qudrat, iradat dan ilmu. Okey? Nanti kita belajar ta'aluk qudrat, ta'aluk iradat, ta'aluk ilmu. Nah, kemudian baru pergi yang lain, ta'aluk hayat dan sebagainya. As-sifatu ma yata'allaqu billah bilangnya. Matan Arabnya ku hafal dulu. Nah, kamu orang suruh hafal yang Melayu pun tidak hafal. Tapi mau jadi alim, pijak perut baru tahu. Tahu tak? Mau jadi alim, hafalnya malas. Belajarnya tidak. Belajarnya pun malas, Pak. Mau alim macam mana? Nah, akhirnya ilmu semakin hilang. Nah, penghujungnya generasi anak cucu cicit kamu orang belum tentu tahu ilmu. Bahaya, tahu tak? Mana sudah? Habis sudah kah? Kemudian kata musannif, tidak ada satu yang serupa dengannya. Ini Al-Quran ya, ini Al-Quran. Tidak ada satu yang serupa dengannya. Tidak ada satu pun. Masukkan perkataan pun bagi terjemahan literal. Ya, supaya kita tidak keliru. Tidak ada satu pun. Nah, pun itu daripada bangsa makhluk. Ya. Tidak ada satu pun. Dari dhabitnya, satu pun bangsa makhluk.
Nah, selain daripada Allah, makhluk semuanya. Nah, makhluk yang semuanya itu tidak ada serupa dengannya. Ya, tidak ada serupa dengannya. Dan dia ay Allah Subhanahu wa taala Maha melihat dan Maha mendengar. Maha melihat, sebut sudah kita di ma'ani itu kan. Maha melihat, Maha mendengar. Jadi laisa kamislihi syai'. Dalilnya ayatnya ialah laisa kamislihi syai' wa huwas sami'un alim. Nah, ayat berapa Haji? Laisa kamislihi syai' wa huwas sami'un alim. Tidak seumpama Allah Subhanahu wa taala itu syai' sesuatu. Tidak serupa dengan Allah Subhanahu wa taala apapun yang bangsa makhluk, ya kan? Bangsa makhluk itu yang banyak. Khalik itu satu saja, gitu kan? Nah, yang bangsa makhluk itu tidak dapat diserupakan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai jika ada di dalam imajinasimu itu Tuhan, maka itu bukan Tuhan, tetap itu makhluk. Nah, begitu saja. Dan dia Maha melihat. Dan dia ay Allah Subhanahu wa taala itu Maha melihat, Maha. Perkataan Maha itu menggambarkan tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan, ya. Dan Maha mendengar. Begitu juga mendengarnya tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan. Artinya tidak boleh disamakan dan tidak boleh dibandingkan dengar dan lihatnya dengan bangsa makhluk. Faham tak? Nah, itu. Nah, dalilnya ayat berapa? Hah? Surah Asy-Syura ayat 11, betulkah? Syura kah syu'ara? Dia ada Asy-Syura, ada juga Asy-Syu'ara. Nah, Walid fikir kita kena buat kelas tadabbur Quran, kena mula sudah kelas tadabbur Quran. Bagi yang sesuai ya. Kecuali Fas dia kelas umur 8 tahun. Fas, maukah? Maukah tidak mau? Tidak mau. Kau tidak mau, kau perlu menangis. Menangis, bagi Walid tengok kau punya menangis, air mata keluar tu. Baru Walid tidak masukkan kau kelas umur 8 tahun. Berapa? Asy-Syura. Syura syu'ara. Asy-Syura ayat 11. Okey, dhabitkan Asy-Syura ayat 11. Dalam kitab kita ini ada sudah sebenarnya. Nah, pada syarahan keberapa Walid lupa. Laisa kamislihi syai' wa huwas sami'ul basir. Nah, tidak seumpama Allah Subhanahu wa taala segala sesuatu, yakni daripada makhluk ciptaannya, dia maha. Tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan pada maha melihatnya. Tidak ada perbandingan, tidak ada persamaan pada maha mendengarnya. Itu kan? Nah, itu semua lambang kebijaksanaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah akidah, itulah pegangan kita. Nah, justru Allah tidak bertangan seperti kita. Allah tidak berkaki seperti kita. Nah, bagaimana dia? Nah, itu terserah dia. Tidak ada gambaran untuk kita gambarkan. Ya kan? Allah menunjukkan keberadaan dia melalui sifat ma'ni, melalui sifat ma'nawiyah. Nah, begitu saja. Jelas kan? Nah, dan keberadaannya itu tidak sama sekali serupa dengan makhluk-makhluk yang diciptakannya. Jelas? Nah, itu pegangan kita. Fahamkah? Nah, kita berhenti di situ, kemudian kata musannif sesungguhnya wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Nah, habis sudah belajar usuluddin tentang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dapat beriman dengan betul. Jangan beriman cakap-cakap saja. Tapi dalam hal hubungan dengan Allah, seperti Allah tidak tahu. Kita yang lebih pandai daripada Allah Subhanahu wa taala. Menderhaka saja. Pagi, petang, siang, malam menderhaka ya Allah Subhanahu wa taala. Ya, tapi beribadat. Ibadat dalam derhaka. Ibadat dalam maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan tuntutannya adalah ibadah dalam keadaan kita beriman, berpegang teguh
dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita kenal, kita mengenalinya, memahaminya. Nah, jadi sepanjang analogi kita di teks ini adalah bagaimana kita beriman dengan Allah dalam bentuk-bentuk yang kita memang kenal. Betul kan? Faham kah? Nah, ada soalan kah? Jam 10 sudah. Masya Allah. Kita tidak buka lampu, tak nampak. Nah, ada soalan tiada? Ya. Agak berbeza sikit sebab kita darjah 6. Jadi hak kemarin dulu sebelum-sebelumnya darjah 3. Fast kita nak bawa balik ke darjah 2. Jadi pada dasarnya betul je tu. Keadaan adalah keadaan perbuatan juga. Perbuatan adalah perbuatan yang nyata. Jadi kan kita ada guna istilah nyata tadi semua. Jadi pada dasarnya ini hal yang sama saja. Bezanya ini hal dia, sedangkan ini menunjukkan perbuatan dia. Benda yang sama. Qadiran, qudrat jadi qadiran. Benda yang sama. Tapi jadi situlah kita katakan ini hal dia, hal bagi dirinya. Dan ini hal bagi perbuatannya. Perbuatan itu terkait dengan hal dirinya. Boleh faham tak kita sebut lagu tu? Macam kita lah. Macam keadaan kita. Jadi salah satu perbuatan kita adalah makan. Hal diri kita nak makan. Betul? Nak makan belum makan. Atul sedang lapar nasi. Berarti dia nak makan. Betul? Nah, apakah Atul sedang lapar nasi? Berarti dia sudah makan? Nah, belum. Jelas? Jadi, kita katakan sifat hal itu adalah nak makan. Kita katakan begitu. Okey? Faham ya? Faham ya? Hal itu adalah nak makan. Kita andaikan dulu. Kita majaskan dulu. Atul. Dia Atul. Atul nak makan. Tapi dia belum makan. Jelas? Kalau Atul nak makan, bermakna dia dah makan. Implikasi daripada dia dah makan, kenyang. Tapi Atul kata dia lapar, nak makan. Betul? Nah. Jadi, Atul nak makan itu adalah keadaan. Kemudian, Atul makan. Atul juga, dia pun makan. Dia makanlah seanika. Apa yang ada di dapur tu semua dia makan. Belanga, kuali, dapur pun dia makan. Kan? Nah, Atul makan. Atul makan itu sifat perbuatan. Betul? Boleh faham tu? Nah, Atul pun ambil nasi bubur dalam mulut. Ambil kuali dia angkat. Betul kan? Itu berarti perbuatan Atul makan. Betul? Tadi keadaan Atul nak makan. Kalau istilah kitanya lapar lah. Nak makan tu berarti lapar. Keadaan Atul lapar. Itu keadaan. Sedangkan kemudian Atul pun ambil segala kuali, segala poyok, segala dapur, dia telan semua. Nah, ketika itu Atul makan. Makan itu adalah perbuatan. Jelas begitu? Boleh? Kena faham begitulah. Kan? Jadi keadaan Allah SWT. Kan? Jadi dia ada sifat ma'ani itu. Keadaan dia ada sifat ma'ani itu. Berarti keadaan dia apa tadi, kudrat, iradat, sama, basar, kalam, hayat, semua tu ada. Keadaan tu ada pada dia. Dan kemudian dia menjalankan. Menjalankan tu panggil perbuatan. Dia menjalankan, kalau kita sebut menjalankan itu berarti mencipta, memilih, mentadbir. Kita katakan sekalian makhluknya dengan perbuatan yang disandarkan kepada hal itu tadi. Boleh faham? Faham? Nah, bangkil kau lapar. Apakah kau lapar itu berarti kau sudah makan? Nah, kalau sudah makan berarti kau kenyang, betul? Nah, lapar itu hal, keadaan bangkil. Nah, kemudian bangkil pun pergi cari apa yang ada, dia pun makan.
Segala plastik apa tempat kita taruh tu pun dia makan, meja pun dia makan, kerusi pun dia makan, tong sampah pun dia makan. Begitu kan? Bata-bata yang ada di situ dia makan, besi-besi pun dia makan. Nah, itu perbuatan makan. Kan? Perbuatan makan itu datang daripada hal. Kan? Hal laparnya bangkil itu tadi. Betul? Nah, begitu. Faham tak? Nah, apakah Walid bercakap kamu orang tidak faham? Profesor pun faham Pak Walid bercakap, tahukah? Bukan profesor saja, Pak. Kalau Walid kasih tahu kamu orang, anak-anak daripada bangsa jin, nah faham saja dia orang. Penuh. Kalau Walid tunjuk kamu orang penuh. Mau aku buka kah? Nah, jangan Pak, nanti kamu orang makan nasi pun tidak boleh. Nah, faham saja. Sebab itu dia orang hantar anak-anak semua turun sini. Percayakah? Semua anak-anak turun, dihantar Pak. Dari jauh, dari mana aku pun tidak tahu. Hantar belajar di sini, hantar belajar penuh. Kamu orang yang jadi lambat. Jangan begitu Pak. Malu kita. Ha? Nah, habiskah soalan? Ada soalan lagi kak? Ya, terus. Jangan sibuk lagi tentang itu. Jangan sibuk lagi tentang itu. Tentang ta'alluq ini nantinya kita belajar spesifik melalui teks Usuluddin. Okey? Nah, ta'alluq ini adalah berbincang tentang ta'alluq adalah kita nak sebut apa? Adalah cabang-cabang gitu. Kan? Ranting-ranting daripada pokok durian musangking. Begitu. Jadi kita jangan kita jangan kelang kabut tentang ranting dulu. Kita kena fokus kepada batang dan dahan-dahan yang besar ini dulu. Begitu. Faham kah? Dan nanti sampai masa dia, barulah kita akan berbincang ranting-rantingnya. Boleh? Okey. Ya kak, terus. Iya, cuma kita nak kata belum terjadi itu, sifat ini bukan menunjukkan kejadian. Sifat ini menunjukkan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang belum terjadi itu apa? Faham tak? Faham tak saya maksudkan? Kita tidak boleh menyebutnya belum terjadi, tak boleh. Sebab kita sedang menyatakan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma majas kita, kiasan kita untuk memahami tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala tadi itu, maka kita bawa keadaan alam ini, keadaan kita dan sebagainya. Jadi pertanyaan kau tadi itu, kalau kita nak kata hak ni belum terjadi, hak ni lepas terjadi, itu terkait dengan qada dan qadar. Qada, qadar, takdir. Hak itu spesifik kita, ya. Perbincangan qada, qadar, takdir itu spesifik kita. Dia tak terkait dengan zat Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh faham itu? Jadi kalau kita nak mengaitkan tentang sifat keadaan tu belum terjadi, sifat perbuatan itu telah terjadi. Nah, berarti kita menafikan menafikan sifat ma'ani pada zat Allah Subhanahu Wa Taala tak ada lagi. Belum terjadi means tak ada lagi. Betul tak? Ini majas. Atul nak makan adalah majas bagi menunjukkan sifat keadaan, Atul dah makan segala poyok belanga, itu menunjukkan sifat perbuatan. Menunjukkan. Jadi menunjukkan ini kita guna majas. Kita kena menggunakan majas. Tanpa menggunakan majas, kita tak faham. Boleh faham tak saya sebut begitu? Jadi tidaklah bermakna kita mengatakan bahawa Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana berlaku kepada Atul tadi. Tak mungkin begitu. Ini majas dia saja. Begitu. Jadi kita sedang bercakap tentang sifat ya. Pastikan kita faham, kita sedang belajar tentang sifat. Ya, bagi memahami Allah SWT. Sedangkan sifat utama bagi Allah SWT kita panggil sifat zat, iaitu nafsiyah,
sifat adanya Allah. Kita terima dah. Berarti Allah SWT maha ada. Termasuk keadaannya. Jadi, bila kita kata sifat keadaan, sifat belum ada. Sifat perbuatan, sifat ada. Sifat... salah lah. Faham di situ? Jadi, beza ya. Punca perbezaan ini adalah saya gunakan analogi atul tadi. Jadi seolah-olah saya menggambarkan sifat keadaan. Jadi sebelum dia tengah lapar, dia nak makan. Itu keadaan sebelum makan. Jadi selepas dia makan. Saya bukan maksudkan ini. Yang saya nak maksudkan ini sebagai analogi untuk memahami sifat keadaan. Itu saja. Boleh nampak itu lah? Tu. Jadi hakikat dia duduk di sini. Kita menerima Allah Ta'ala itu ada. Ada, siap. Sekarang kita belajar tentang sifat-sifat dia aja. Sifat keberadaan, ya, sifat keberadaan, sifat keadaan, sifat perbuatan. Kenapa? Karena semua sifat-sifat ini nantinya Allah menzahirkan diri dia, Allah menzahirkan zatnya melalui semua sifat-sifat ni. Itu. Contoh, kita berbincang tentang bijaksana. Allah menzahirkan kebijaksanaannya melalui semua sifat-sifat ni. Itu. Okey, terus pertanyaan anda, Zat. Dia boleh buat adalah ayat yang salah. Pemahaman itu adalah salah. Sebab boleh buat mesti ada lawannya, tak boleh buat. Betul kan? Bila dia boleh buat, saya tulis ya. Ni yang katakan usuluddin. Ini yang katakan istilah-istilah dia nanti berbeza. Ayat kita tadi adalah boleh buat. Bila ada boleh, berarti ada tak boleh. Dan ingat begitu. Dia di sini subjek to Allah. Dia satu boleh buat. Mesti ada tak boleh. Saya sebut dulu nah. Bila kita faham bila kita guna istilah boleh buat, berarti ada tak boleh buat. Sebab Allah menjadikan makhluknya ini mempunyai sifat yang berlawanan, sifat yang bertentangan. Ada lelaki, ada perempuan. Ada boleh, ada tak boleh. Begitu maksudnya. Jadi kita katakan yang kedua di sini tak boleh buat. Dia ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Betul? Jadi apakah Allah Subhanahu Wa Taala ada padanya boleh buat, ada padanya tak boleh buat? Apakah ada? Tak ada. Jadi tak ada tu yang kata ayat itu dari segi usuluddinnya salah. Boleh faham? Boleh clear nah? Jadi Allah Subhanahu Wa Taala nak kata guna ni, maha boleh buat atau maha membuat. Itu istilahnya. Kan? Tapi itu dalam banyak keadaan dia guna istilah maha. Maha ni saya bagi dah pelajaran dah. Gambaran tiada bandingan, kan? Gambaran tiada bandingan dan tiada persamaan. Ini gambaran dia. Istilah maha tu. Jadi kita kata Allah maha, contoh perkataan ni kita gunalah, Allah maha buat, maha membuat. Itu. Dia tak boleh. Jangan. Melainkan kita bercakap dalam keadaan yang memberi pengertian. Bolehlah. Sebab cakap itu dia panggil cakap-cakap yang syak atau zon atau ham. Itu. Jadi cakap-cakap yang saya katakan tadi, cakap-cakap majas, itu boleh. Contohnya Allah SWT boleh buat apa saja yang dia nak buat. Kan? Jadi walaupun perkataan boleh digunakan, tetapi ada majas di sana. Dia boleh buat apa saja yang dia nak buat. Berarti menolak perkataan tak boleh itu. Sekiranya dia boleh buat, berarti ada dia boleh tak buat. Maksudnya lagu tu. Faham tak? Jadi tahqiq. Nanti kita sampai kepada peringkat tahqiq. Dia belajar usuluddin ni, kita belajar 3 perkara, tahu tak? Iya, boleh diterima. Cuma saya nak tanya dulu. Usuluddin ada 3 peringkat. Belajar usuluddin, belajar tauhidnya ada 3 peringkat. Kau tahu? Tahu lagi yang ni? Tak
tak pernah tahu. Nah, satu usuluddin ataupun tauhid. Yang kedua apa? Satu tauhid, ya. Satu tauhid. Sorry. Satu tauhid. Tauhid. Ini disiplin ilmiah dia. Nombor 2 usuluddin. Dan nombor 3 tahqiq. Nah, isu yang kita bincang ni sebenarnya terkait dengan tahqiq. Boleh tak bolehnya penggunaan istilah ni, boleh tak bolehnya penggunaan kenyataan ni, boleh tak bolehnya, itu semua dia duduk di tahqiq. Ya. Jadi kita kena pastikan kita selesai di sini, kemudian baru kita belajar tahqiq. Ini macam tu. Baru kita tak jadi caca merbah dari sudut understanding, dari sudut kefahaman. Boleh lah? Faham dah? Okey, kita berhenti. Mudah-mudahan Allah SWT bagi kita ilmu dengan kesungguhan yang kita ada, ya, dengan kesungguhan kita lah. Ilmu ni kena bersungguh. Panjadda wajada. Nah, selalu tok guru guna istilah tu lah. Nak bagi tahu kata kena sungguh-sungguh, tak boleh buat main-main. Manjadda wajada. Sesiapa yang bersungguh-sungguh maka dia akan dapat. Itulah. Main-main macam mana nak dapat? Macam mana? Kami tak main-main Walid. Kami tulis, kami berdengar, kami lah bacanya tidak, hafalnya tidak, muzakarahkannya tidak, bincangkannya tidak. Kalaupun berbincang 3 bulan kemudian, tak jadi. Walid punya sistem, sekarang belajar, sekejap lagi akan ada halaqah. Belajar sekarang belajar, ya. Pum-pam oleh guru kami. Nah, selepas sejam makan, berak, kencing, apa saja mau buat, nah, ada halaqah. 3 orang kah, 5 orang kah, 10 orang kah akan duduk bincang apa yang kita bincang tadi. Nah, begitu. Ini 3 bulan kemudian baru mau buka balik bincang. Nak lupa sudah. Statement kenyataan itu lupa sudah. Mengharapkan dhabit saja. Dhabit pun kalau betul. Nah, itu bakal murah. Betul kan, silakan? Betul kan? Jangan begitu. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'ama Allah minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. أقم الصلاة.